Buenas tardes. Bienvenidos a Sala de Espera. Primero de agosto de 2020, en una especie de momento particular donde al parecer hay un latigazo de regreso de la pandemia por todos lados. Es una especie de momento muy extraño. Pero bueno, estamos aquí en la sala de espera de Museo Amparo. Hoy estamos cerrando el tercer mes del proyecto y tenemos un invitado con el que hemos estado en comunicación desde hace bastante tiempo. Está en Brasil, Edgar Calel, pero que es realmente un artista guatemalteco de Escachiquel, y tiene una pieza que está hecha para este momento y en este momento, con una pieza con la que hemos estado en comunicación desde hace un rato y que tiene un nombre que está en maya cachiquel y que yo no lo sé leer. Entonces no voy a ni siquiera tratar de leerlo porque creo que lo que me parece interesante y que me parece importante que se entienda es que hay una lengua aquí y es una cosmogonía y una manera de ver el mundo que no necesariamente conocemos y que realmente es un privilegio tener a alguien que funcione como personaje bisagra en una situación como esta y en fin, que es, por otro lado, es un artista contemporáneo con una carrera ya importante, y que, bueno, pues es nuestro invitado de hoy. Vuelvo a lo mismo, a lo que hemos dicho desde el principio, que no pretendemos entender la situación mejor que otros, no creemos que habrá un retorno a la normalidad anterior, no tenemos respuestas, más bien muchas preguntas, no tenemos un plan maestro, estamos reaccionando igual que todos. Solo seguimos trabajando y esperamos, si todo sale bien, llegar al otro lado de la situación en buen estado físico y mental. Estamos todos en la misma sala de espera. Pues, Edgar, si pudieras, por favor, prender tu cámara. Ahí, vamos. Empieza, vamos a ver. Querido Edgar. Buenas tardes, Tuvimos problemitas técnicos aquí al último momento y pensábamos que no íbamos a lograr. Nos hablábamos por teléfono mientras tratábamos de conectarnos entre Brasil, México y Puebla, que es una de las cosas que me parece súper interesantes de este proyecto, es que ha permitido como empezar a hacer comunicaciones que, dentro de todo, digamos, yo quiero decir eso, quiero decir que una de las cosas, como todo, esta visión de la posibilidad de ver que una situación como esta es una situación mala o es una situación de crisis, pero como una situación en crisis, quizás también es interesante verlo como una situación de oportunidad, ¿no? Y para mí ha sido una oportunidad increíble lograr empezar a través del contacto de un querido amigo, Stefan Bencham, que dirige la Galería de Proyectos Ultravioleta. Él me mencionó el trabajo de Edgar y empezamos a comunicar. Hemos estado platicando desde hace, ¿qué será? Más de un mes, ¿no? 2 meses, yo creo, sí, ya. 2 por ahí. 2 por ahí. En fin, entonces, bueno, pues básicamente quería partir de la idea de que no estamos leyendo una semblanza, pero preguntarte un par de cosas. Edgar, ¿dónde te encuentras? Ahorita estoy en la ciudad de Belo Horizonte, en Brasil, en un estado de Minas Gerais. Estoy aquí hace aproximadamente casi un poquito más de 4 meses. Pero que llegaste ahí para una residencia, me parece, y luego te agarró la pandemia, ¿no? Llegué para pensar con otro amigo un proyecto de una exposición y lo que eran 10 días ahora se volvieron poco más de 120 días. Es la 120ena, no la cuarentena, sí, sino la 120ena. Y es interesante cómo el tiempo
por ejemplo, dentro de un país solo puedes permanecer 90 días y una situación como esta te hace pasar límites y los límites, la cuestión, por ejemplo, la naturaleza, es muy fácil que aquellos límites establecidos por los países, por acuerdos, sean saltados Claro. como cualquier muro. Como cualquier no muro. Sí, entonces hay otras fuerzas ahí que son superior a las que nos imaginamos, que pueden cambiar nuestra manera de percibir y enfrentar la situación. Claro, me Así, recuerdo que un momento que me comentaste, entre unas conversaciones, comentaste una cosa súper interesante de un activista que estaba hablando sobre un trabajo, una consulta que hicieron con un activista en una zona del Amazonas, ¿no? Y que le preguntaron que en una mesa redonda con los organizadores que estaban haciendo sí, una termoeléctrica, ¿no? Me parece, que ajá, era lo que querían ellos y que le dijeron que, pues, que lo que ellos querían era que pararan la obra. Y ellos le dijeron, no, eso es imposible. Y acto seguido ajá. se tuvo que parar la obra por la pandemia. No, y eso es loco porque los que dicen que no es posible son los primeros en resguardarse en su casa, ¿no? Los primeros en huir. En huir. Y eso es interesante porque da para generar otros tipos de pensamientos y repensar desde cuál es el espacio que estamos usando de soporte para decir cualquier cosa, ¿no? Y cuando nos toca, cuando acontece una situación como lo de la pandemia, entonces a veces las mismas palabras que uno da, que la gente coloca para el público, generan grandes contradicciones para la vida y creo que eso es importante que pase también porque Claro, claro. nos vemos ante una Eh, situación más humana. Ojalá. ¿Qué has estado leyendo, Edgar? Yo estoy, por ejemplo, eh, la ciudad, ahora que volví a la ciudad, leerlo con el cuerpo. Creo que eso es interesante porque ahorita estoy en un barrio, en la casa de unos amigos, el barrio se llama Santa Teresa. Normalmente un sábado, como hoy a esta hora, que aquí son como las 3:15 de la tarde, estaría como las calles llenas de personas pasando el fin de semana, bebiendo una cerveza con los amigos. Y la cuestión está más o menos apagado, ¿no? La gente se está guardando Claro, para que, para aquel retorno o para aquel no retorno, ¿no? Porque claro. hay que eh, leer eso, ver qué es lo que pasa con... Aquí enfrente tengo una montaña gigante y pensar que y hay muchas casas debajo de aquella montaña y cuánta gente duerme, sueña, despierta en en aquella inclinación. Leer eso, ¿qué sueña la gente? Yo qué sueño junto con ellos, ¿no? Porque de pronto yo tengo una comunidad en Guatemala, pero en en todo este viaje uno va construyendo otra comunidad en tránsito y eso, entonces también sentirse parte del ambiente donde uno está es interesante porque así como yo me quedé aquí, hay otros que se quedaron en Guatemala y otros en otros países. Eso Sí, también da para las mismas necesidades que hay allá en Guatemala, son las mismas que tengo aquí, las cosas que necesitamos los humanos. Y a veces es un poco más, lo que necesitamos son cosas muy básicas para sentir sí, la, el sentido de la vida. claro, claro. Oye, Edgar, si la cuarentena fuera un animal, ¿qué animal sería? Ah, pudiera ser un piojo. Un piojo. A ver, explícame.
No, porque está toda esta escena del Popol Vuh, no sé si del libro Ajá, sagrado de la cultura maya y quiché, ajá. que hay una escena del libro donde dice, están los dos hermanos gemelos y que están jugando, y que están jugando, Ixbalanque y Hunahpu, sí, sí. Junapuy y Ixbalanque, sí. Hunahpu y que están jugando, pero están jugando sobre el lugar donde están enterrados los muertos, y a los muertos no gustan de esa interrupción de que somatar la bola sobre el suelo. Sí, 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 el Ulama, sí. Y los muertos se comunican con la abuela de ellos y la abuela de ellos manda un mensaje a través de los animales. Y el Ujú, primer animal que es mandado es el piojo. ujú. El piojo y el piojo hace un viaje, pero la distancia es muy grande. Entonces el Ajá. piojo habla con la rana para ayudar a llevar el mensaje. Y entonces la rana traga al piojo. Y Ok. después la rana es tragado por la serpiente. Y después la serpiente es pegado después la serpiente es agarrado por las garras Sí. de un pájaro, de un ave. Ujú. Y Nave, después ajá. colocan en el campo de juego donde están los gemelos para llevar. Y entonces el último en decir, el antepenúltimo en transmitir el mensaje es la rana Ujú. que quiere sacar el mensaje que es el piojo, pero el piojo se queda ahí adentro y entonces por eso es que empieza a salir tanta baba de la rana. Y Ok. finalmente sale, y yo pienso que la cuarentena tiene muchos mensajes para la humanidad, solo que tenemos que sentir y replantear y tener un grado de sensibilidad y de sentido común también para que las cosas se mejoren para todos, no para uno o dos o tres personas. No para los Sí, primeros que se resguardan, ¿no? sí, sí, Por entonces, ejemplo. por un ejemplo, sí, entonces eso me parece interesante. Si fuera un animal, au, au, primimos el primer cuerpo del animal, que es la Mm. cuarentena, pero detrás vienen otros Vienen animalitos. otros. O sea que apenas nos acabamos de trabar el piojo. O sea que vienen. Sí, Nos faltan las ranas, la serpiente y el ave. y de Y ahí el luego todavía mensaje. llegar. Y de ahí llegar con Ixbalanque y con Jurapú en medio de un juego de pelota, abajo sobre donde están En los el muertos inframundo. y el inframundo, y ahí luego todavía se va a poner más interesante. Oye, Sí, ¿qué es lo que más extrañas, Edgar? mira, yo extraño estar en la calle, Ok, ok. andar así caminando, porque caminando y juntarme con las personas en la calle, en los bares, tomar una cerveza, hablar con una libertad Ujú. y con una libertad, escuchar a las personas también, porque yo pienso que cuando uno hace un viaje saliendo de su país es para encontrar a las personas y no para quedarse en la misma cuadra y hablar por internet. Claro. Con un chilango en Londres para un proyecto que está haciendo en Puebla. Sí, entonces, y eso es bien interesante porque ese contacto físico y Ujú. directo, escuchar los tonos de la voz de las personas, Claro, verlos emocionar o contar un proyecto que tal vez no emociona y ver esa expresión en las personas, a mí me claro. motiva. No, me parece muy bien, me parece muy bien. Y Oye, ¿has bailado en esta cuarentena? algunos días que he pasado, que he bebido, uno queda más con onda. Con onda. ¿Y qué has bailado? Algunas cumbias ahí de covers que hacen las marimbas orquestas de Guatemala. Ajá. Y porque, ¿Cómo se llama la marimba más famosa de Guatemala? Siempre se me olvida. ¿en qué sentido? Porque El como grupo, porque yo me acuerdo, en México hay la familia Nandayapan,
Ajá, La marimba de los hermanos Nandayapan es la familia, digamos, el grupo de marimba más famoso. ¿En sí, Guatemala cuál es? aquí hay varios grupos. Por ejemplo, hay uno que es muy bueno haciendo los covers y que casi que Ah, despiertan a los muertos. ok, ¿cómo se llama? Este se llama, por ejemplo, Los Internacionales Conejos. Los Internacionales Conejos Perfectos. Sí, de ahí hay otros hay otro grupo que se llama Fidel Funes y su marimba orquesta. De ahí hay otro que se llama Gema India. Ah, ok, Y ese ya me acuerdo. con esos tres ya tenemos para armar una fiesta en este Mandar un live. reventón. Oye, despiertas ahí en la mitad de la noche, abres los ojos y ¿de qué color es la cuarentena? Mira, yo en verdad yo no duermo en la noche, como duermo cuando tengo sueño y a Ajá. veces me da sueño a mediodía, entonces y despierto a veces cuando el sol se está yendo, entonces para mí puede ser como un color gris. La cuarentena es un color gris porque creo que el gris no es nada neutro, al contrario es una cosa muy dinámica Ujú. porque se queda en la frontera del blanco y negro y dentro de ese Claro, blanco y negro hay otros matices que acompañan. claro. Y, por ejemplo, uno duerme y de repente escuchaste la noticia de tantos muertos y despertás, hay más 1000, hay más 500, hay más 200. Esa dinámica es lo que me hace pensar en ese color gris, porque el gris no hay manera de cómo decir, es un gris intenso, es un gris Hay muy días de suave. gris más, hay días más grises y días más tendiendo hacia el oscuro, ¿no? Sí, eso Ujú. me Qué parece lindo, qué bonito. una manera de... Oye, ¿y duermes bien? No, cuando duermo, creo que el mundo se puede acabar y yo ni cuenta me voy a dar. Vas a ser el único sobreviviente porque no te diste cuenta que se acabó el mundo. Sí, sí, no, gusto de dormir así, sin, como diría aquella canción, quiero dormir cansado. Quiero dormir cansado. Ay, ¿de quién es esa canción? Esa, quiero dormir Ah, cansado. Emanuel, ¿no? Emanuel, creo que sí, Emanuel, sí. sí, sí. Una imagen, una situación o un sonido que resuma para ti el confinamiento. Mm, un sonido O que una resume. imagen, un momento o una situación. Puede ser una vela, una vela prendida sobre un bloque de hielo, que Una vela prendida. A ver cuál gana. los dos se derriten, uno se derrite y el otro se consume Uno se con el derrite y el calor, otro se consume. un poco el calor Sí, de sí. los humanos también. Oye, ¿has soñado con algún lugar? No, yo tengo una cosa muy particular con los sueños, A ver, porque, dime. eh, por ejemplo, yo sueño mucho, Ajá. mucho, mucho. Hay muchos lugares, amigos, pers personas, otros seres también que visitan y que van dando como una guía por dónde ir y por dónde andar y por dónde no andar también. Ujú. Y creo que eso está muy relacionado con la cultura, la forma de vida en mi familia, porque, por ejemplo, en mi familia durante las mañanas, eh, antes de desayunar, hacemos un café y mientras la estufa, por ejemplo, en mi casa es de leña, es de madera. Sí, sí. Entonces se hace el fuego y mientras estás haciendo el fuego alguien llega más buscando el café. Entonces
y la gente comparte sus sueños. Ajá. Y Es común es eso. común. Ok. Y entonces yo intento hacer eso aún a la distancia con mi familia. A veces calculo la hora que están haciendo el café y los llamo para ver qué soñaron o yo tengo tanto deseo de contar mi sueño. Entonces también es una interlocución y hace parte de aquella tradición, solo que ahora lo hacemos a través de estas vías de videollamadas. Y Claro, es claro. una serie de sueños que pasan frecuentemente y puedo contar Ya. una. Cuenta Pero una, sí, sí, adelante, adelante. no, la, la otra vez yo soñé que mi mamá hace tejidos de telar de cintura. Sí, Y entonces mi mamá estaba haciendo el tejido y ella abría como el urdimbre para pasar sí. el hilo. Y cuando ella abría el urdimbre salían una infinidad de como de, de imágenes 3D, como píxeles en 3 dimensiones, cuando ella abría el hilo, fum, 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 y salía. Wow. Junto había otro músico que es de este grupo que te digo que se llama Gema India y que son unos señores que tendrán unos 80 años que hacen música. Y Ajá. este tipo, junto con, hacía la música mientras mi mamá tejía, las cosas se iban sincronizando entre la música y el tejido. Y yo digo, no, yo quiero hacer eso. Y yo pregunté para aprender a hacer. Y, Ajá. y entonces mi mamá dijo que me quedara ahí, si quiero aprender, para aprender hay que estar ahí, solo estar ahí. Ok. Y, y ese sueño fue una cosa que para mí de alguna manera me impacta porque las personas que sueño existen, los lugares existen, más las cosas que hacen estas personas que son reales aún no existe. Ok. Y tal vez ese es el mensaje, ¿no? Cómo construir cosas que todavía no se han visto y que apenas estamos comenzando. Claro. Muy bien. Última pregunta es, ¿has llorado? Sí he llorado. Yo creo que hacer arte es una manera de llorar, ¿no? De Ok. reír. Está lleno de expresiones, porque hay veces que Ajá. uno se queda serio, otras veces uno ríe, pero llorar físicamente, yo lloré hace ah, un mes tal vez. Fue un día que un amigo que es artista aquí del norte de Brasil, yo conocí a él hace 2 años y me encontré con él en Sao Paulo el año pasado, a final Mm. como de noviembre, diciembre. Y la mamá de él acompaña los trabajos de él como artista, y porque es como ella hace el ritual. Y fue un encuentro muy, muy intenso, porque Mm. trae con él toda la historia de su pueblo y su historia personal. Este artista se llama Haider Esbel. Ajá. Y entonces yo me aproximé mucho a ellos y yo me quedé con el deseo de ir a visitar a ellos en el norte de Brasil. Y entonces yo dije, si estoy aquí es más posible, hay muchas posibilidades de ir y conocer. Mm. Y en eso fue un encuentro como es un encuentro y es una despedida a la misma vez, porque fueron 2 veces que yo encontré a ellos, a Haider y su a mamá, abuela, y de ahí la mamá de él se murió de COVID Uy, hace un hace un mes, mes, dijiste. una semana por ahí. Y yo digo, ¿cómo aquel viaje a Sao Paulo fue de tanta felicidad para conocer a muchas personas que contribuyen para la comprensión de la vida y el fortalecimiento de los pensamientos, y cómo esa ciudad se torna un lugar de encuentro y de despedida al mismo tiempo, donde solo tenés una oportunidad de ver a las personas
Y si no hablaste, si no dijiste, si no expresaste lo que pensás, o alguna cosa que en verdad nace de vos y te dijiste, lo voy a dejar para después, bueno, la oportunidad se fue, nunca más. Claro. Y lo vivido, lo compartido, se resume en un lindo recuerdo también. Mm, Y entonces, todo eso yo escuchar la gente que también nunca más voy a ver en Guatemala, que también se fue. claro. Y, y ahí es cuando uno empieza a ver seria la cosa, porque uno también está fuera y uno puede no retornar también, quedarse en Claro. medio del viaje y trascender, irse para aquel lugar que desconocemos, ¿verdad? Ujú. Y eso también fue una reflexión y una introspección al mismo tiempo que en el fondo es interesante esa cuestión de llorar porque también crecemos y nos desarrollamos dentro de una sociedad de alguna manera donde te dicen, vos sos hombre, vos sos macho, no vas a llorar. Claro, claro, Y toda esa cuestión que uno no acepta, que es débil también, que es claro, débil. Hay cosas que no tienen que ver con una fuerza física, sino que con otras situaciones que nos atraviesan. con Y otras fuerzas, ¿no? para mí fue fundamental reconocer eso y sentir también y vivir y agradecer a la vida porque me permite estar a miles de kilómetros de mi casa y seguir haciendo lo que me gusta y lo que un poco también mi misión como, como artista y como alguien que nació en un pueblo indígena, que todas las personas tienen una misión y un compromiso para hacer. Y qué bueno que lejos de mi casa se construya otra comunidad que me apoya y que me abriga también eh, para dar continuidad. Ujú. Muy bien. Pues Yo quiero veamos qué hacer, es lo que estás haciendo como artista. ¿Por qué no vemos la pieza y regresamos a la sí, conversación? ¿Te parece? me parece muy Creo bien. que es importante que veamos la pieza. Es una pieza, creo que dura menos de 6 minutos. Regresamos a la conversación y vamos a abrirnos a preguntas del público. Entonces, por favor, les pido que empiecen.
Aló, aló, iskochiri, kini boy nap kaminga sinchup nyam enang. Acá estamos, Acá estamos. A ver. acá estamos. Aló, aló, Ixcochiri. Kinebo yekna, va. Camilla Benan. No sonó bien. Sonó. Sonó algo. ¿De qué sonó? Sonó... De que sonó bien, no. ¿De qué Cuando sonó? empezamos el proyecto, bueno, me mandó una traducción, Edgar. La voy a leer para empezar el diálogo. Sí. Aló, aló, ¿siguen ahí? Espéreme un poco más, ya voy. Ahora ya agarré el camino con mis pies de nuevo. Y hay un texto poético de la pieza que dice así, dice, viaje que comienza sin despedida, caminos de soledad saturados de tonos verdes, gris, gris, gris es el canto del pájaro amarillo, negro, gris, blanco, abismo que emana neblina, luz silenciosa, nudo de luz y silencio, momentos de pausa, pausa sin pausa, esencia efímera y eterna, línea continua de suspenso, canto eterno, espacio virtual, digital, lugares de múltiples tiempo, nuestro lindo lugar común. A ver, ¿por dónde empezamos, mi estimado? ¿Por dónde empezar? Se me cayó todo, por eso. No sé, dame una dirección y yo llego. Y yo llego. No, a mí me parece que la primera aproximación. ¿Por qué no empezamos un poco como empezamos cuando platicamos la primera vez yo te preguntaba un poco que podíamos hacer una pieza o que podíamos trabajar en una pieza para presentarla en la sala de espera y me mencionaste que tú tenías que hacer un trayecto que iba del lugar donde estabas viviendo al estudio, ¿no? Sí. Y que ese trayecto se empezó a convertir en un lugar muy importante durante el día. Si quieres, narrarme un poco de ese momento, porque me parece que hay algo muy importante de ese momento que generó la pieza. Sí, entonces yo me quedé pensando en el tema del desplazamiento por ejemplo, pensaba cuando yo estaba estudiando en la escuela de arte. Entonces yo salía todos los días de Comalapa, que es el pueblo donde vivo, a Ciudad de Guatemala, que está a 80 kilómetros. Y entonces todos los días hacía ese trayecto de 80 kilómetros, ida y vuelta. Entonces pasaba como alrededor de 4 horas de viaje en el bus. Y después volví a pensar cuánto costaba mi pasaje, el ticket de bus. Y después articulé eso con ese desplazamiento que hay entre la residencia y el taller, que está como a 50, 60 metros. Y yo empecé a pensar eso sobre qué pasa si atravieso con un tiempo de 2 horas
aquel trayecto. Hago el mismo tiempo, solo que la distancia es distinta. Entonces me voy demasiado despacio. Atravesar un... Rafael, no te escucho. Está desligado tu... Ya creo que sí, ahí Sí. está ya. Sí. Entonces, pensar que hago el mismo tiempo para hacer una distancia menor, porque es como lo que hizo la cuarentena, como los tiempos que eran lo que uno se tarda un día para hacer, ahora tenés una semana para hacerlo. Claro, claro. Y el tiempo se Si te va cambia. bien. O si logras terminar, ¿no? O si salís con vida. Exacto, si salís con vida. Y eso me pareció interesante porque aquel viaje que yo hacía de bus y que veía en la ventana del bus todas las cosas corriendo a una velocidad, quizás yo iba a la misma velocidad, solo que hacía 40 metros, y yo no me doy cuenta de lo que hay en el trayecto de esos 40 metros. Y cómo poner atención a cada planta, porque hay a cada planta, a cada animal, ver con detalle el camino. Eso me pareció interesante porque cuando llegaba al taller, lo que veía eran las mismas herramientas que no mudaron, pero que no cambiaron nada. Las cosas se mantienen en el taller, pero en aquel trayecto que uno hace, las cosas cambian. La luz cambia, las plantas cambian, los sonidos cambian, los ambientes. Eso me parece de una gran riqueza porque quizás nos enfoqué un poco en unos meses anteriores. Uno ve el punto de dónde está y ve al punto al cual uno quiere llegar. Sin poner mucha atención, toda la gente, los animales, las plantas y toda esa cosmovisión que construye nuestra presencia y la presencia de otros en aquel espacio de tránsito y de circulación. Y entonces, hacer ese video, me pensé también, por ejemplo, qué es estar solo y qué es estar sin nada, sin ropa. ¿Cómo es que cuando nosotros vemos un animal, no vemos, me gustó la ropa de aquel animal, qué bonito? No, ves al animal directo. Ok. Ajá. Y yo quise integrarme un poco más a todos aquellos animales y aquellos árboles. Solo ser una pieza más en aquel bosque y caminar. Y eso es interesante porque es una de las primeras veces que yo hago una cosa, construyo una imagen para reconocerme a mí mismo en otros desde una pantalla y compartir con las personas también, porque normalmente también está la cultura de no querernos mostrar como somos. Nos duele vernos, nos duele reconocernos. Claro, claro. Y a veces es mucho más fácil referirse a alguien y reconocernos en alguien que en nosotros mismos. Y también es un ejercicio que trae como muchas capas de reflexiones y eso, porque también está, por ejemplo, me quedé pensando sobre el cuerpo, dónde es que consumimos las imágenes del cuerpo, cómo y por qué. Sí, sí. Muy pocas Ese fue el veces. segundo momento. Ese Sí. fue el segundo momento. Empezamos a hablar de lo que sucedía en el momento en que se construía la idea del trayecto. Esta es una frase que hiciste, que de ver con detalle el camino. Y la segunda era verse a uno con detalle en el camino. Y esa realidad de verse a uno con detalle en ese camino que uno vio con detalle, implica verse desnudo, ¿no? O sea, verse como uno es. Y me acuerdo que hablaste de una de las características importantes de que la representación del cuerpo desnudo dentro de la cultura cachiquel o de Maya o quiché no es algo que sea común y que te parecía que era algo que tenías que
como que ver de frente, ¿no? Sí, yo pienso que, por ejemplo, yo me quedo pensando mucho como cómo está construida la historia del arte, ¿verdad? Cuando uno revisa la historia del arte, ves los cuerpos de las personas que están del otro lado del continente, expresarse corporalmente. Y, Del por otro lado del ejemplo, mundo, del planeta, ni siquiera del continente, del otro lado del sí, mundo. sí. Y entonces yo digo, ¿cuál es el camino para que nuestros cuerpos también tenga una memoria, una historia? Por ejemplo, de aquí a 100 años va a haber, a 1000 años va a haber una cuestión de evolución y la gente no va a tener una noción de cómo eran los cuerpos de las personas en el año 2000 en, estos, en este territorio, ¿no? Van a ver de los otros, pero más el cuerpo de las personas que vivimos en los pueblos y que también, claro que no se muestra el cuerpo como tal, porque hay un montón de situaciones que no permiten, ¿no? La religión, uno, cómo se sembró la vergüenza de nuestro propio cuerpo dentro de nuestras comunidades. Y eso me pareció una cosa que me empujó también a explorar ese otro campo porque es dentro del cuerpo donde surgen los pensamientos, las ideas, las inconformidades que tenemos contra todo lo que no se está haciendo correctamente para la sociedad, ¿verdad? Entonces, es aquí Claro, donde se claro. estructura y, y eso, entonces, para mí eso me... Pero fíjate que me parece interesante que dentro de todo esto, bueno, hay esa estructura, luego hablaste de empezar a meter estas imágenes, las imágenes no son necesariamente imágenes que hiciste en la pandemia, ¿no? Si son El imágenes que último hiciste es el único que no, el último, por el ejemplo, es una imagen del que tiene 4 años, o cuánto me dijiste, o más. 7, Tiene 7 años. 7 años. Entonces, esa imagen estuvo en tu cabeza durante 7 años porque no había encontrado un lugar, ¿no? Sí, porque yo siento que con el tema de la pandemia, yo me quedé pensando mucho sobre, por ejemplo, el tiempo que ya se pasó, que ya pasó, los lugares que se transformaron, que nunca más los vamos a ver con los mismos, nunca más los vamos a conseguir ver porque fueron demolidos, por ejemplo. Otros porque un volcán acabó con Sí. ellos. Y entonces, y si uno tiene un registro, es una pequeña partícula, es una micropartícula de algo que existió. Y cuando empiezo a ver las fotos, por eso también cuando vos hablaste si había bailado, yo pensé unos días, yo bebí unos tragos, estoy solo y conecto la música o veo algunos videos musicales de un momento que yo grabé y empiezo a recordar todas aquella aglomeración de personas, ¿no? Comiendo, Claro. bailando, bebiendo, danzando. Y entonces yo digo, ¿cómo es que se fue aquel tiempo? ¿Cómo se ¿A fue? dónde se fue? ¿A dónde se fue? Y de ahí yo vuelvo a pensar, y si esto era la cultura? Y entonces esto fue, ya no es más, ahora la cultura es otra. Y entonces, ¿dónde yo construyo mi cultura? ¿Dónde está mi cultura cachiquel en medio de una pandemia y lejos de mi grupo? Entonces yo me Sí, quedé pensando, quizás mi cultura lo estoy construyendo a través de un montón de imágenes digitales. ok. Y junto con esa construcción, te das cuenta que uno piensa mucho, muy poco en el presente, sino que está pensando más en el pasado y todo lo que estamos haciendo es consecuencia del pasado que pudo haber sido antes de mediodía de hoy. Y ya ese es un material que la gente procesa y es una experiencia que hace parte de lo que fue de la cultura. Y, y entonces yo siento eso como hay materiales
uno tiene que tal vez nunca van a ser parte de un proyecto artístico públicamente, pero más son elementos que condimentan aquello que es público. Claro. No, que sí, y me parece que y lo interesante para mí es que en el diálogo con el material, hubo un momento donde como no hubo duda de qué hacer con ese material final, como que lo hablamos, lo resolvimos, y me Sí, pareció interesante que hubiera, que encontrara su lugar, ¿no? O sea, a mí me produce un enorme gusto cuando un ajá, material encuentra su lugar, ¿no? sí, O sea, es como increíble que algo encuentre un lugar cuando no, o sea, está algo que, como una especie de un cuaderno de apuntes, como un dibujo. Tú que haces mucho dibujo también, ¿no? ajá. O sea, que de repente hay un gesto que no encuentra lugar y de repente encuentra el lugar y ¡pum! Cae con una, cae donde tiene que caer, como Encaja, tiene que caer, encaja, ¿no? sí. Yo también me quedé feliz por eso, porque donde grabé ese animal tiene un nombre en cachiquel que se llama chomochi. Chomochi, Sí, chomochi. Y chomochi es como una luz que brilla y se apaga, es como una luciérnaga, pero es una luciérnaga, no es una luz, sino que es una forma. Y creo que ese chomochi tiene que ver como cómo ese animal se hace grande y pequeño. Es ajá, como un acordeón. ajá. Y Y, el color es y el impresionante. color también es, imagínate un animal de este tamaño y que Claro, también da una, si te pica, te da una alergia y te puedes quedar con una fiebre, con una alta temperatura. Y ya. me gustó ese otro elemento que colocamos ahí porque encaja también con la idea de estar desnudo. Y ese animal, imagina si las personas tuviéramos ese color. Me encanta. Ya, verme en verde fluorescente, en verde, no fluorescente, pero en verde Sí, prendido, ya sí. me hace Y la yo idea, digo, ya. quizás nuestra, o sea, nuestra piel seguro tiene esa misma vibración, quizás para los animales, ¿no? Cuando Claro, nos claro, ven, seguro, se quedan seguro, asombrados, ¿no? ¿Cómo, claro. cómo ellos no tienen color? Pensaría. Y uniendo a eso está cuando digo lo del canto gris, del pájaro verde, del pájaro amarillo. Entonces también ahí los Ajá, animales tienen color, pero más la voz no tiene color, pero tiene textura. ok. Esas cosas que se van juntando y yo también me quedo feliz que como proyectos como estos den una ayude a pensar eh, sobre otras escalas de valores de las cosas que están en la vida y que a Claro, veces necesitamos tiempo para encontrarlo o ellos encontrarnos a nosotros también, ¿verdad? claro. No, me parece buenísimo. Oye, Sí, pues abrimos a preguntas del público, pero no ha abierto, no ha preguntado nada. Y creo que estamos llegando, de hecho, al final del tiempo que ajá, tenemos para la transmisión. Quería, me quedo como con muchas cosas, pero eh, hay una cuestión que tiene que ver con el dibujo, con cómo ajá. conecta esta pieza con el dibujo, cómo conecta este momento de hacer una imagen en movimiento con el dibujo, dónde haces la conexión o la Sí, consideras dos soportes distintos. entre dibujo y video. Sí. No, entonces te voy a contar un poquito cómo está eh, Uh-huh. la situación, porque para, para mí es bien interesante. Yo tengo muchos dibujos con Ajá, carboncillo y papel bond, ajá, papel que se usa para imprimir sí, hojas. Y me gusta mucho porque son dos elementos que consiguen ser el soporte
una idea que está en mi cabeza y cómo el papel bond tiene un origen que viene de un árbol Ujú, y el carboncillo que viene de otro árbol. Ambos árboles sufrieron una transformación ujú. para sostener una idea. Y esa es como un poco la cuestión del por qué hago dibujos. Y de ahí cómo unir también aquel soporte digital con cómo usar la cámara como un pedazo de carboncillo que dibuja árboles en blanco y negro. Ok, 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 ok. Y ese encuentro me gusta porque es más o menos lo que yo hablé sobre el color que tiene la pandemia, que es gris. Ujú. Sí, Y que creo que en esas imágenes se puede ver una gama de tonos un poco más oscuros, algunas luces. claro, claro. Y entonces es de alguna manera como un dibujo el video también. Un Ujú, dibujo y y aquellos otros fragmentos o como parpadeos con ujú. luz, con imágenes a color. Es como lo que uno precisa, como lo que más necesito ahora. Y en medio de aquel gris está presente siempre el pasado con movimiento, con una Claro. velocidad muy rápida, con un sonido alto. Entonces Ujú, también todos ujú, aquellos ujú. sonidos de alguna manera interfieren en nuestra vida porque hay tantas voces, tantas máquinas trabajando dentro para la sociedad y dentro de las ciudades. Quizás escuchamos el sonido de las máquinas, de los carros, pero escuchamos poco nuestro propio sonido, nuestra Claro. propia respiración, quizás no sentimos, quizás estamos enfermos y no tenemos tiempo para sentir el dolor. Por ejemplo. Sí, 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 sí. esas cosas Bueno, me parece que van ahí junto van bueno, incluidos en aquellas imágenes. me parece muy bien. Bueno, pues tenemos que parar aquí la conversación. Ajá, Edgar, muchísimas gracias. Yo me voy a quedar con Gema ajá, India. buenísimo. Ah, estos tipos son geniales. Me quedo con la imagen de la urdimbre de tu madre abriéndose y cada vez que abre salen píxeles en tercera dimensión mientras el Sí, músico de Gema India está ahí que te va a enseñar a tocar. ¿Qué te puedo sí, decir? Muchísimas gracias, Edgar. no, yo agradezco. Gracias a la gente que nos acompañó hoy en la sala de espera. Este, Cumplimos hoy 3 meses. Como celebración tenemos el próximo sábado una película de Francis Alice que hizo en Irak Ah, que se llama Sandlines, el cuento de la historia. Pero bueno, hoy pues, los dejamos aquí con la Marimba Orquesta Gema India, la mamá de Edgar, Pixeles, Urdimbre y con Aló, Aló. Muchísimas lo- gracias, Edgar. gracias a ti por la invitación al museo, a Estefan también por crear Ah, claro. esta otra comunidad que nos mantiene en diálogo y con deseo de seguir construyendo imágenes, diálogos, intercambios que nos enriquece. Y gracias, Rafael, por el acompañamiento y todos los No, no, no. aportes Este es fundamentales el ahí inicio para... es el inicio de un diálogo más largo, mi estimado Edgar. Muchísimas gracias a Gracias. todos. Sí, Que dice, no no, tenemos tiempo para sentir el dolor. Gracias, Edgar. Te mandan un mensaje. hasta pronto. Entonces, muchas gracias. Muchas gracias. Buenas tardes.